алашара ашьшьыҳәа ицәеит, аԥарда аатит. Абар, алашьцара иҽалак даацәырҵит афырхаҵа хада. Уахьцәыргатәыз уцәырнагеит, уахьыҵәахтәыз уаҵәахт адгьыл, уи амчра, уи амшьҭа, зегь ршьапы ахьыҟоу, ртәаҵәҟьа змоу. Зны уанаԥшы, амрагыларахьтә амраҭашәарахь, аладантә-аҩадантә, уажәраанӡа иузылԥхаз ахырхарҭақәа зегьы рҟынтә икылҳәҳәо убеит ҵҩа змамыз аблақәа. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа ицәаҳәақәа аԥсырхалеит, алитературатә баҟақәа ирхыԥхьаӡало ироман «Ас ду» ажәлар рдоуҳа, рыԥсҭазаара, рынхашьа, рынҵышьа аныԥшуеит. Уи аԥсуаа имариамыз рҭоурых аанарԥшуеит. Ҳажәлар зқьышықәсала иззыԥшыз ахақәиҭра иасимволхаз аҩымҭаҟны имҩаԥысуаз ахҭысқәа аԥсуа театр асценахь ииасит. Сара сшанадәықәыз сықәызҵаз, амра аԥхара сзырбаз, сыԥсы зҭоу, уи сзеиҷаҳауа, сыԥсы сыхәымшәа исҭызго, зегьы-зегьы уара узы, зегьы-зегьы уара узы! Актиорцәа рыхәмарра ҳәарада ухнахуан, аха еиҳагьы иуаршанхон асцена аиҿкаашьа, алашара, амузыка. Урҭ зегьы хазырҭәаауаз аҩымҭа афырхацәа рышәҵатәы акәын. Азал ҭәын, ахәаԥшцәа рыԥсы ӡаны итәан, бжьыкгьы уаҳауамызт. Ахҭысқәа рымҩаԥысшьа иацклаԥшуан. Илеиуаз ас акәзар, 1911 шықәса раан илеиз ас ду угәаланаршәон. Баҭа хәылырцә, Баҭа рыцҳа, Баҭа хҭныԥа змам, дамриуп. Зыгәнаҳа даҵанакуа здырхуада? Асҭамыр! Аспектакль ықәлыргылеит аԥсуа театр арежиссиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мадина Аргәынԥҳа. Иҳәатәуп ароман «Ас ду» асценахь аиагара акырӡа иззыԥшыз ахҭыс шакәу. Актиорцәа рҟазара, урҭ рыхәмаршьа ҳахнахит, абас рҳәон ахәаԥшцәа. Даараӡа ибзианы исгәаԥхеит, иҳараку абри асы шауаз, абри асцена ахаҿсахьа, дара иқәгылақәазгьы уаҳа анаҭахымкәан инарыгӡеит, ҳазыԥшын. Ари сыԥшәма лоуп исазҳәаз. Абас, абас, иқәдыргыло абри «Ас ду» ахьӡуп ҳәа абас салҳәеит. Ари сара даараӡа, ари ашкол аҟан иаҳҵон. Ашкол аҟан. Нас ари открытым ахәаԥшра абри сгәаԥхеит сара. Аиаша азыҳәан, иахьатәи аспектакль ҟалоит ҳәа ансаҳа, сара даараӡа сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшын, иаразнак абилеҭқәа аҳхәеит, избан акәзар, иара Алықьса Ноча-иԥа иҩымҭақәа зегьы даараӡа бзиа избоит сара. Урҭ реилкаара азыҳәан знык, ҩынтә, хынтә уаԥхьаргьы, еснагь иҿыцу акы узцәырҵуеит, аха зегь иреиҳау аҩымҭа «Ас ду» сара саԥхьахьеит. Ацәаҳәа цыԥхьаӡа уара узыҳәан иҿыцу ак цәырҵуеит. Аха ашәҟәаҿы уанаԥхьогьы, убри асценаҿгьы уанахәаԥшуагьы, маҷк еиҩыргоит ҳәа, ну, сара убри азы агәаанагара сымоуп, избан акәзар, аемоциа уа иаарԥшуп. Абри ашәҟәы иагәылганы асценахь иқәдыргылазшәа убри аҩыза, абри схаҿы асахьақәа избоз зегьы асценаҟны избеит. Уи, аиаша азыҳәан, даараӡа игәазыҳәароуп, игәышьҭыхгоуп аԥсуа театр азыҳәангьы, иахәаԥшуаз зегьы рзыҳәангьы, избанзар, ари аҩыза аҩымҭа иагьахәҭан, иагьыҟаҵоуп, ибзиаҵәҟьаны иҟаҵоуп, иҭабуп идуӡӡаны иқәзыргылазгьы, иахәаԥшызгьы зегьы рзы. Ахәаԥшҩы ибзиабара аԥсахара еиҳау насыԥ ыҟамзар ҟалап актиор изы. Ари ахшыҩҵак аԥсуа театр девизс иамоуп. Ҳара ҳзын ҭакԥхықәроуп. Убри инамаданы насыԥ дууп иахьа аԥсуа театр аҿы, аԥсуа театр асценаҿы Алықьса Гогәуа иҩымҭа «Ас ду» иалхны аспектакль ақәыргылара, Анцәа имчала алшара ахьҳамоу. Иҭабуп ҳәа расҳәоит абри аспектакль аус адызулоз зегьы, иалахәу актиорцәа, арежиссиор аԥхьа днаргыланы асахьаҭыхҩы иоума, дарбанызаалак аспектакль ишахәҭоу иҭыҵыртә еиԥш аџьабаа адызбалаз. Убри инамаданы иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа иаҳзааиз ахәаԥшцәа зегьы. Сгәыӷуеит аспектакль бзианы ирыдыркылап ҳәа. Насгьы иахьагьы, уаҵәгьы, есқьынагьы исҭахуп аԥсуа театр аҿы ахәаԥшцәа рацәазарц. Иадҵаалоз рацәан, иазыԥшызгьы даара ирацәан. Ишыжәдыруа еиԥш, ари аспектакль апремиера ҩынтәҟа ииаҳгар акәхеит, Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа ирыхҟьаны. Аха иахьа иҳауеит алшара апремиера ажәлар идҳарбарц. Ахәаԥшцәа реемоциақәа рыла иубарҭоуп аспектакль «Ас ду» аԥхьарбара қәҿиарала ишымҩаԥысыз. Актәи амш иахьымӡаз ишәымоуп алшара абҵарамза 21, 23 рзы атеатр аҭаара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.